اسم بتاعك منو؟ جوي. جوي، انت من وين؟ انت من مداري بتاع موني ولا نيوري ولا وين؟ Ë Kebra, payam yatu? Yïn payam yatu? Kebra de gabila. Bakana. Yïn ya Jäŋ Mapɔ̈ɔ̈dït, kë raan cɔl Jada. Yen ee yïr piɛth, ee yïr nhiɛɛr kɔc arëët. Ku raan nɔŋ nɔm yïr raan cɔl Akɔny Many Biaar, ke raan cɔl Wär Nyaŋ Mageri Jai. Thɛɛi ye köölë ke nïn 23, pɛn 11, run 2013. Wɔ jam ye köölë Juba Stadium. Yen ee kë piɛth arëët, bï baai bï guëër, bï daai në yïr yï Dinka Bor, kenë Mundari, ta Central Equatoria. Kɔc rɛ̈ɛ̈r në bäk thok aa kɔc ë wëu cuat piny, aa lɔ thïn në gïriic. Yen thoŋ, ë thoŋ kɔc naŋ 30, ku raan cï cuat piny 25, aa kek aa naŋ ë bɛ̈ɛ̈u tɔ̈. Yen ee yïr piɛth, kënë kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt bïk bï daai, ee kɔc South Sudan kedhie, kek aa cuɛt gïriic piny bïk lɔ daai në kɔc yuɛ̈r. Ë wɛ̈r piɛth. Raan thiin kääc ë kuany nɔm, raan thiin wur, kek abɔ̈, ake bɔ̈ tëde yïr. Raan thiin, ita min Mundari wala min Dinka? Ye muɔny Bor? Ye Bor tënou? Yïn mɛnh Biɔŋ. Ë raan wun Biöör Keth kën a jɔt bɛ̈ɛ̈r. Na ye Madina, yen ke lɔ ke raan wun Köŋ Alat kën Majur Macar Anyäk. Yen ke piɛth raan Makɔl Cuɛi, pan cɔl Baidït. Payam, Bor, röth thii ake kuany nïïm, ke ka naŋ nïïm yïr kenë Mundari, yen ke piɛth arëët. Yïn rɔt yï cɔl ŋa? Akuaŋ. Akuaŋ Maŋuak. Akuaŋ Maŋuak ye muɔny Juɔ̈r ŋö? Muɔny Biɔŋ ënhial. Ɛn muɔny Biɔŋ. Yïn cuk leec, shukran arëët, bä bï daai wala yuɛ̈r? Ku ɛn ye cɔl Lon Ajök. Apiɛth arëët ee yen. Ya, kuny dït cäŋ ala thiëëdë. Dinka Bor versus Mundari. Welcome to Juba Stadium. Alamano mabura gwajiji. Igutiere ayaya matona bute God. Awo kidara rini ringa ngwadi leri na nungu niter matona wara. Matoni ila alamanu jada palmati. Igutiere alieba gunya kejinu mubal. Mundari, isim bitak munu? Acɔl Kɔŋ Amanyɔk. Kɔŋ Amanyɔk, inta min payam yatu? Payam Nyɔri Bukuda. Shukran alaikum, isim, nada de kuro ni kiara, lakin isim bitai Majɔŋ Agany. Welcome to Juba Stadium, Mundari. Ye raan cɔl ŋa? Ye raan cɔl Col Kol Cagai. Col Kol. Col Kol Cagai. Dhol ë munu? Jada Kenyi. Jada Kenyi. Jada Kenyi, ai. Jada Kenyi de mini payam ya tu? Mini payam Nyɔri. Mini Nyɔri payam. Mini Nyɔri payam. Jada Kenyi. Jada Kenyi Mudare. Ajaŋ Garaŋ Atan, raan cï baai riɔ̈ɔ̈c, këde kë riɔ̈ɔ̈c ëtök. Ajaŋ Garaŋ Atan, Ajaŋ Makɔ̈ɔ̈r, yen ayiër ke raan cɔl Jɔk. County. So we are expecting the commissioner from Terekeka County. Comrades, you are welcome. Ai, ana barahib be shahadat al-muhafiz. Raan cɔl Jada wäär, yen yiëër ke Majöŋ Jaŋdït. Yen kënë Ajaŋ Makɔ̈ɔ̈r dït. Juba Stadium. Ana ya ja tuɔm. Aja da pia. Ana ya ja tuɔm. Ai, na jaŋ bila gulu lu dutu ke je kidada. Mapuɔr atu ya, lakin na ba cï rɔt ŋuan, cï rɔt nyuɔth. Atɔ̈ ya Mapuɔr ku cï rɔt nyuɔth. Ajaŋ en ta kalas. Ë Mapuɔr ke kɔn. Ajaŋ en ta kalas. Mapuɔr ëmɛn cï rɔt ŋuan. Mapuɔr, lisa, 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 lisa. Ajaŋ en ta kalas. Lisa, lisa. Nyakar Jerka Jada. Da Nyakar Jerka. Da Nyakar Jerka. Ajaŋ Jere. Madul Jale, Madul, Madul Jale. Hum bada tani, bada min jadid. Bada min jadid, ana shuf natija. Al awal kan miss call. Al awal kan miss call, ana shuf natija. Bor. Ayuen. Bor ë bï Nhialic ɣɔn kënë Kiir. Ë Kiir ke bï ku bï Nhialic bï wɔ. Ë wɔ yen kɔ̈th ë Kiir. Ye gɔŋ ë cɔl gɔŋ ë ŋa? Ye gɔŋ ë cɔl gɔŋ ë ŋa? Acie yen abäk jäl a lueel. Acäŋ ŋa? Gɔŋ ë acie ye mɔc Bor ŋö? Gɔŋ ë acäŋ naai, yen ke gɔŋ ë thök jama. Yen ë mɛnh Adöl. Ë raan cï wïïr arëët. Acïn raan kuc en. Gɔŋic abï kɔɔr bï daai kath ë baŋ ënë runë. Ë raan töŋ kɔɔr rir, ë yïr arëët. Wek cuk ke leec. Dolesi munu? Wärnyaŋ Apakër da, Wärnyaŋ munu? De Wärnyaŋ munu? Wärnyaŋ munu? Wärnyaŋ Nyambur. Wärnyaŋ Nyambur, de Wärnyaŋ bï tɔ̈ Apakër. Wärnyaŋ Gai. Wärnyaŋ Gai, yen raan rir arëët. Yen ajuɛ̈r kënë Gɔŋic. Man cï thök ë jama. Wärnyaŋ ë raan Jamaica Payam. Wärnyaŋ, de min Jamaica Payam. We get the best referees who are doing Wärnyaŋ Apakër, de min Jamaica Payam. Of the game. If you are standing, please don't inconvenience the rest. You make sure you stand. Ita bita media, ita kan zairu, you'll be accountable with a good musul, bita isura, bita kalam da. Ai zol fi media, ma itala bara. Abga enu tu kasala de, abga enu tu Bor, ma sendo Equatorial State. Ita kan gai suma, wa ita kan suma, you must understand this information. Ma Sura kun adi, ma fi ai mushkila. Ma fi ai mushakil, sura mashi adi, wala mushkila, gari akil ya fi sura. Ma fi mushkila, ma fi ai mushkila. Gɔŋ ë kanye. Yïr kënë cï duɔ̈ɔ̈r riääk, ku teer cïn kɔc teer yïr ya jäŋ, kënë jada, lakin yïr adhuk thïn. Gɔŋic kënë Wärnyaŋ Apakër. Kɔc lɔ thïn, kɔc ë yïr akam ë thubara cï kɔ̈ɔ̈th. Ë Wärnyaŋ Gai, ë raan Jamaica, ajuɛ̈r kënë Gɔŋic Acaŋ Anai, ë raan Kolnyaŋ, ë raan Gakuma, ë mony Adol. Ke Adol, de kï abu jal ŋen. Acïn raan yïr, acïn raan lɔ medan, ë wek kɔc baai. Ma fi zol lut fil medan. Lo zol bita hotel. Gɔŋic kënë Wärnyaŋ Apakër. Yïr yï Gɔŋic, Wärnyaŋ Apakër, ë yïr ëtök. Wärnyaŋ en ka yuɛ̈r kënë Gɔŋic. Wek kɔc kääc kɔc nyin jälkë. Kɔc kääc kɔc nyin jälkë. Akam zaman duɔ̈n lɔ. Akɔc, wek kɔc, agibu kalas. Sibu, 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 sibu. In the middle of the field. Raan cɔl Malöŋ Akɔl, yen raan Makuac Payam, yen ke raan yen mac pan cɔl Madiŋ. Malök, yen ke yuɛ̈r kënë Nyambur bërë wär näŋ raan nyic Malöŋ Akɔl. Malöŋ Akɔl, yïn cuk lec. Isim bita zol de munu? Kirnyaŋ. Kirnyaŋ Jadid. Kirnyaŋ de min Bekat. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ de min Payam yatu. Payam Muni. Muni Payam. Ande. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ. Kirnyaŋ Saker. Kirnyaŋ Basit. Lodu. Boli Jadid. Ande. Aywa. Ai. De min Muni Payam. Muni Payam. Deŋin Bekat, ë raan ya Jin Bekat. Agot, Agot, Agot kum tɛt. Agot, Agot tɛt dhol kabir. Fi nas, fi nas wara ita hinak. Dari ayin. لكن النتيجة ده ما حل، النتيجة ده لسه 17 نفر. لو طلع نتيجة ما تزعل. نتيجة لو طلع ما تزعل، الزول بتاعك جدعو. نتيجة لو طلع ما تزعل، الزول بتاعك جدعو. كلنا واحد. We are one under one spirit, one team, one target. بلد واحد، ثقافة واحد، وطن واحد، خبر واحد. ونحن فرحانين، فرحانين شديد جدا جدا. الطرفين اعترفوا بالبعض، الثقافة العريقة مقبولة في جنوب السودان، وشعب جنوب السودان فرحانين. Maguer dït. Akany Many Biar. Akɔc Maguer dït. Isim ta zol de munu? Majolo. Majolo de min beled yatu? Tani Payam. Tani Payam. Majolo. Majolo. Sultan bitau. De zol kabir, abu bita Majuk Morkulang. Min Tani Payam. Morkulang Aciek. De min Tani Payam, Majolo. Sultan bitau ana arafu. Isim Morkulang Aciek. Yena yen Sultan de cɔl Morkulang Aciek. Ai sa. De kalam sa. Duk ber jal Maguer. Majolo, ë raan moni, ë raan Tali Payam. Akony Many Biar, ë raan cɔl Kir Buma, paan cɔl Kolnyaŋ Payam. Ë raan Bor County. Akɔc Maguer. Ë raan cï wïr arëët ë thaa juëc, thaa dït awɔi. الوطن في مدينة جوبا. نحن نشوف كرة بتاعنا ده هيمشي قدام بدون أي نوع من نقنقة، نفرح مع بعض. الشعبين قرروا إنه يندمجوا العادات والثقافات وسياسيا عشان يكونوا شعب واحد في دولة واحدة. يا ولد ولاية الاستوائية الوسطى فرحانين بكل سعادة عشان كيف شبابنا في مقاطعة يرمش ويمشي إلى الأمام. بور دقيقة. Live, live, da Kɔc Many, Kɔc Many Biar, ma Kɔc Belediya. Live Mau, live Mau. Malual Majolo, bita Tali, ده الممثل بتاع بحر الجبل، ما ممثل بتاع جونقلي بور كاونتي. ده لاعبين، والدقايق محسوب. زمن ماشي، زمن ماشي يا أخوانا. ممكن أي زول جاسم، جاسم أكوي، جاسم مجولو. ورونا نتيجة، أقوى منه شنو؟ السمين ولا الرقيق، النمرة ولا أكون. هنشوف البعض شنو. ممكن كلكم. النتيجة ده نفتح فوق، نعتبر فوق كلنا. لو رموه انت، خلينا برضو شنو، ما بنقول انت خلاص. انت لسه قوي. جمهور زول بتاعك لو جرى زول، ما تجري في الميدان. ما تجري في نص ميدان، زول بتاعك لو جرى زول، ما تجري في نص ميدان. ده اتجاه بتاع الوزارة. أيوة، أيوة يا شباب، انتوا حلوين قدامنا. One more night. ادونا زمن عشان كمان أخوانكم يجوا واعتمدوا، وعشان أخوانكم يجوا. مرة ما جاوري بنيا، يلا. جاوري بنيا. يلا يا شباب. أبا جاوري بنيا. الشباب الحلوين، إما يتم بالتعادل أو واحد منهم جاوري بنيا، جاوري. يأخذ المهمة. bitak biga gowi shadid, kalas ya walad. Kala bitak biga gowi shadid ya. Ma tamsi. Ma shurub laban, kede shuf annas al shurub laban. Majolo acä kuany man Biaar, acï gɔl. Inta shuf kalam de kwes. Zol saad bele shini. Isim tai Ding Makur. De min beled yatu? Min beled min Payam. Tali Payam. Ai, Tali Payam. Mundari. Mundari County. Mundari County. Central Equatoria. Inta shuf kora de kef, Majuk Markulan. Kora de tamam. Majuk Markulan. Markulan Aciek. Sultan bita Tali Payam. Ai. Inta shuf al mushkila kef. Kora de kef? Kora de tamam. Haja al ana shuf awal. Yani, nas Ajang ma be rok ta Ajang ma jada. Jada, jada Ajang awal, jada nimra itnin. Yani, Ajang ya jada, jada. Hadi kat kora de kan da karabu, lakin ana sala ana rija. Kalas, shukran. Majuk Markulan Aciek. Walad Sultan bita Tali Payam. La, la, la. Jome da, da Juma munu? Juma munu? La, la, la. Juma Machar de min Payam yatu? Juma Machar. Min Payam Nyori. Nyori Payam. Juma Machar. Macham. Machar. Oh, Juma Machar. Min Nyori Payam. Talkum. Juma Machar min Nyori Payam. Ë raan yï Nyambur ë Bɛ̈rɛ. Jimmy Nyakuɔi, Malidit. Ë piɔ̈u riak arëët. Yɔŋdu thïn Diŋ Kuec. Ajin Nyakuɔi, ajin Malidit. Ë raan cï baai tiaam arëët. Këde ke këriir arëët. Ayuɛ̈r kënë mɛnh Nyɔri Payam. Acie yɔ̈ɔ̈r ë kɔn piny, ëmën ë kuöör bɛ̈n. Dum ba cek ë lɛc këde. Name used before I was saying. Agot. Deŋ Mawɛl. Deŋ Mawun Arɔk. Deŋ Mawɛl ë raan Jalle Payam. Ë Biöör cɔl Biöör ŋa? Biöör Carɛc, Biöör War Ciɛr kën Ajaŋ. Ënë Biöör Keth. Ë raan Makɔl Cuɛi. Ë raan Makɔl Cuɛi, Baidït Payam. Biöör Majaŋ. Biöör Majany. Nyïïrke. Ë ke la röt Biöör. Majaka munu? Majaka ta Jemeda Payam. Majaka bita Jemeda Payam. Min Palek. Jibu Majaka. Majaka de min Jemeda Payam. Fi beled isim Palek. Majaka ayuɛ̈r ke raan ë cɔl Biöör Keth. Biöör Keth ke yuɛ̈r ke na Ajaŋ wäär yen Bor. Duɔ̈kkë ber dhuk akɔ̈l ë ruɛɛr. Biöör Keth, Biöör Keth ayuɛ̈r ke raan cɔl Majaka. Raan Palek, pan cɔl Mamer Ayor. Mamer Ayor Kelei. Mamer Ayor Kelei. Raan Payam, raan Payam Anyidi. Raan cï jäl bei, raan thiin nɔm. Ajiëëm ba jäl bei, bei mënë. Mamer Ayor Kelei. Raan ka cï rɔt lim dolar. Yï Biöör Keth, arɔt dum kënë muɔny ciɛɛr, cɔl Majaka. Duɔ̈kkë ber dhuk, abɛ̈ikë woi. Akɔ̈l ë ruɛɛr bɛ̈ikë. Hey. Tuŋ cï döŋ wën, yen ka tök yen. Ke raan töŋ riëëu duŋ ja, yen ka ye ɣöth. Mamer Ayor Kelei. Abï rɔt bï kït ëmën. Bï rɔŋ tök acïn. Dhol de isim munu? Isim ta munu? Majuk munu? Majuk Kula. De min Payam ya. La, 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 Majuk. Ha? Muni Payam. La, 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 Majuk. Muni Payam. Isim Majuk. Ke raan cɔl Majuk. Majuk Kenyi. Majuk Kulaŋ. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. أرجع ورا، خلوا حكام برا. أرجع ورا، أرجع ورا، خلوا حكام برا. صبروا. Mamer Ayor. Mamer Ayor Kelei. From Anyidi Payam. Ayuɛ̈r kën raan ë cɔl Kenyi Majuk. From Muni Payam. Bura Junubiya. Bura Junubiya. Ë raan Anyidi Payam, ka yuɛ̈r kën raan Muni Payam. ولاية الاستوائية الوسطى تفوقوا. كلكم تكونوا جابوا نتائج أحسن. ونحترم به كلنا. Ita zol bitak lo jada zol baden, ma tinut fi nus medan. Zol bitak lo jada zol, ma tilab, laman tamshi tilab gidam zol dak tani. Alab fi nus medan warja tawali, lanu zaman mashi, wa indana nas ketir ayelabu. Indana nas ketir, 13 lisa ayelabu. Ayelab gidamna hina fi hazi malab. So we have to also to respect time by making sure you go and celebrate and you go back fast. Mamer Ayor Kelei, live ma Kenyi Majok. Ma Kenyi Majok. Kenyi Majok, live ma Kenyi Kulang, yan Kenyi Majok. Isim fani bitau ma Kenyi Kulang. De bita Moni Payam, live ma Mamer Ayor Kelei. Min Bor Junubia, mantika Anyidi. Kwai ka Anyidi Payam, Anyidi Payam. Shukran. Kene ba bï dɔm apiɛth, den acï nyuɔ̈th laban, kene bï dɔm apiɛth laban. Ai, kul wan. Spirit of peace, spirit of unity, spirit of cooperation. Ita ma de tuk ide, ma de tuk ragab ta sahabe. Zol bitak lo jada zol, ma tajri fi nus medan. Ala fi malak, warja fi malak. Abu wale ni jaye. Al beja bardu, de kulu taba lena, lena nas makarafon. Al beja de ya zol bitana. Karim John kina bas, agwa wahid ya zol bitana. Ai, wallahi, agwa wahid ya zol bitana. Al barmi zol ya zol bitana. Wala de batal bitana. La, la, ya jamil. Al jadau kulu lisa zol bitana. Ma nafarrik wala Kalas. Narkut al wahid. Intaha. Hakim. Al jada wal ma jada kulu nas bitana. Derin, derin be. Intaha, intaha. Yamshi kwes. Jama, we got the money. Seven intaha, kalas. Seven intaha. Tani arfa idak. Ana bil answer. Natija shunu? Draw. Galu sifir sifir, kalas. Jama, masuk. Mukabala itnen galu ma masuk. Sifir sifir. Natija sifir sifir, kalas. Mamer ma ramau. U Kenyi Majok ma ramau. Ai, sifir, kalas. U kam del fim, fim kui min Bor, u fim. Bol ma ben. Ënë nɔm gal. Ke min, isim tɔ̈ munu? Ŋuli. Ŋuli. Ŋuli, Ŋuli. Ŋuli. Aywa. Ke min payam yatu? Payam Terkeka. Terkeka County. Muli. Jibu Muli. Muli. Ëran Terkeka County. Wallahi ma Bol Madon. Jabda Kur nɔm. Jabda bɔ Kur nɔm gɔi kana. Jabda bɔ Jabal nɔm gɔi. Abu jal piŋ am gɔrɔ looi. Hum bada kalas, jumhur agodu tehet, al gidamna, al gidam ay zol, agod tehet, kali zol al gidamna fi faraj, istamta. You let your brothers, sisters enjoy the program. If you are standing in front of anybody, please sit down. Sit down. Let's enjoy the program. Let's enjoy the program. Who will win? Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. Ashabab al shiribu laban, wa jamum gawi, wa laman tashuf al shab barfau, wa lisa taqil, ashabab yahtaru bi nufusum, shiribu laban. Ashan kida, wari adalatum, nihna dairun John Cena. Wa fi nihaya, al adala fi amamuna fil medan. Hukam bes, nashtagal behu. Wa shukran lekum. Mudarib, arja wara. Kali fi kuidaya ki barra hinak. Ma fi zol yamshi jambu nas del. Arja fi nus medan. Ara, bada tahat min jadid. Rego Payam, Terekeka County. Bada min jadid. Ana shuf al bija munu. De Bol Madon Jok. Bol Madon, Kur South. Wa Muni Wani. Muni Wani. Rego Payam. Ashabab. Alu gidam. Yes. Yes. Alu gidam. Ana ma live. Ana ma live. Mariar Gɔl. Mariar, ha? Min Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl de min payam ya tu? Tindilo. De min Tindilo. Rego. La, la, min payam ta Tali. Ta Tindilo. Aiwa, Tali. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. Mariar Gɔl. De min Tindilo. Ta Tali payam. Kɔn Mayen ë mɛnh Pakeer pan cɔl Maar payam. Kɔn Mayen ë mɛnh yuïr arëët. Kɔn Mayen ayuɛ̈r kenë Mariar Gɔl. Mariar Gɔl ë raan Tindilo payam. خلونا نشوف شغل ده. شوف. أقعدوا تحت يا جماعة، أقعدوا تحت. خسارة بدأ، بدأ، بدأ مباشرة، مباشرة. لسه، لسه، حكم قال لسه. لسه. Don Mayen, الكرة، الكرة الجمالية. يا جميل، انت بتشوف الكلام ده كيف؟ يا جميل، تشوف الميدان كيف؟ حاجة تون، مريال. أنا بشوف تون، تون له مشكلة. تون له مشكلة. جمهورية جنوب السودان. يا كون، اسمع كون، انت ما رمانة كون، إنما قضية. قضية يا كون. يا كون، كون، أنا مباراة كون. أنا، أيوه. يا سلام، ما ضرب له كويس، لكن أنا ما رأيي كمان. انتوا كلكم في نفس اللبن. حجمكم واحد، حجم واحد، وجزء واحد. دقيقة، دقيقة، حكم. يا حكم. دقيقة، حكم، حكم، حكم. حلو يا، حلو يا. Acäŋ Kuɔl Nyɔk, yen ë mɛnh yuïr arëët, yen ka dai Bor ye. Kenyi. Kenyi bye bye. Kenyi bye bye. De min Rego Payam. Rego Payam. Ayo. De Kenyi bita Rego Payam. Lele. مبروك يا أقاو، ده جيران بتاعك، ده جيران بتاعك. أقاو ده من مداري وبور. ده حقوق، ده حقوق يا أقاو، تسلم عليه. ولما ترميه بعدين، أنا ذاتي ما بنط في الميدان. أنا ده أخواني يا أقاو. كتير باي باي، ده موي توك، موي توك، بس كده كتير. Ëtök bä kuɛn ke 1 minute. Wuc bɛ̈n ka kam ya 3 minute, acie ke 3 minute. Rukdan Agau. Bye bye. Rego Payam. Central, I mean, Kapoeta County, Central Equatoria. Acie kam ya, kën piny jai dutu. Mukabil Agau. Agau Paul. Agau ni de, Agau ata ni ko. Bye bye, bye bye. Kurana usawi. Kurana usawi, bye bye. Ita shufu kalam bita weled de kef? Zol de ismu munu gibel? Ai. De min payam yatu? Min payam Rego. De min Rego payam. Aiwa. De aku bita Boli Majak. Ai. Aiwa, shukran. Zol de ismu munu? Logo. Logo. Logo, Logo de min payam yatu? Payam Moni. Bai Moni. Logo Pitia. Ta Moni payam. De nas ta Majoŋ Bere. Nhial Maluɛɛth de mɛnh Pathuyith. Ë raan kɔ̈k Anyiëër. Mɛnh kɔ̈k Anɔk. Nhial Maluɛɛth. Yen raan ril arëët. شبابنا الأجلاء، نحترم بنتائج اللي انتم شايفينه. اقعد يا اخي. اقعد، اقعد. جماعة، خلوا الزول اللي وراك ده يشوف شغل ده ماشي كيف. جماعة، بدأ خلاص. بدأ خلاص. نليم نمرة 11، 9، 9. 9 دي قدامنا. We have playing more. This is the 11 number. Okay. Zol de ismu munu? Zol de ismu munu? De Majoŋ Ali. Min Tali. Amulu bera de bita. Majok, Majok munu? Majok Alire. Majok Alire. Min Tali. De min Tali payam. Ai, min Mɔrkulaŋ jadu. Majok Mɔrkulaŋ Aciɛk. Sultan bita Mɔrkulaŋ Aciɛk. Bï jal, ye mɛnh ë cɔl ŋa tïŋ wei? Yï cɔl ŋa? Matɔr Aluet. Ye mɛnh ë Biɔŋ. O Matɔr Aŋakuɛth ɣɔn, luel ke yuïr arëët. Okay, liu yuïr päl ë ɣɔn. Matɔr Aluet. Matɔr ɣɔn cï lɔ Malakal ɣɔn yuïr päl ë. Aywa. Ee yen. Dhol de ismu munu? Ha? Mac. Many. O Many, rɛ̈t bï jɛt ë nath ë. Many de min payam yatu. Jibu. Rego payam. Terigaga County. Central Equatoria State. Isim Central Equatoria State. Isim to Many. Mony Mundari, ë raan Rego payam. Isim to Many. ودي قيمات كمان، وشمك فيه. يا شباب، انتوا يا رمز للبلد. أيوة. كله قريب يعني، ما بعيد. ما بعيدين مع بعض. لما اللاعبين نفسه ريدا. لكن أنا شوف نتيجة. النتيجة أهم حاجة. بالراحة، بالراحة، أكوان. بالراحة. إيه، مان، مان، ورقة. إيه، إيه، إيه. مان والله. مان، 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 مان. مدور، مان، مان. مان، مان، مان. مان. Yï Matuɔɔr kenë Many, këden ë yï riɛl arëët. مدور، ما تمشي بعيد. نتيجة مرهق، نتيجة قيافة شديد. One nation, one people, one culture, شعب واحد، one color, ثقافة واحد، ثقافة واحد. دون لون. ما عندنا فرق، ما عندنا فرق. عندنا كلنا واحد. مان، مان مدور. مدور أبو الإنسان واحد. مان، مان، مان. أوه، مدور مان، مان، مان. ولا، لا، لا، لا. مدور. مدور مان. مدور مان. مدور مان، مان، مدور. ولا، لا، لا، لا. لا، لا. لسه، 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 لسه. ما تقول لسه. مدور مان. أبدأوا لما نمسك يدينه 1 minute 13 ثانية. أيوة، والله. لما نمسك يده بقى، يا بتبدأ. والله يا أخوانا، أنا أعرف كورة، أنا أعرف ميكروفون، أنا قاعد خلاص، كورة خلاص، خلاص. بتاع مدور ولا بتاع مان، أنا ما أعرف. Yes. Yes. مكير. أيوة. يلا يا. يلا. يلا، مان، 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 مان. يلا يا شباب. Raan cɔl Bil Garaŋ Magɔt. Bil Garaŋ Magɔt, yen ë mɛnh ë yïr arëët. Ee raan thiin cï bɛ̈n nhial Bor. Awiɛr ë runë. Ee mɛnh Anyidi payam. We are running the game with the best. We are trying to demonstrate that our culture will soon evolve to be like the rest of America, which will be the sort of income in this country. I believe in the next 10 years, if Majung Akan continue with such a program, we will be able to generate another mean of source of income to our government. Raan cɔl Woi Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, yen ka muk Ayäŋ ë röt thii kuath. Dol, de thïn munu? De thïn munu? Ha? Teji. Teki Agunyaŋ. De min Jameza, min Ajut. Okay. Bɔjɔ. Shukran, baba. Tïŋ ku ye jiɛɛm Bil Magɔt, Bil Garaŋ Magɔt nɔm. Yen raan cɔl Bil Awiɛr kenë mɛnh Jameza payam. Raan cɔl Manya Waai. Manya Waai, ë mɛnh Adöl. Raan cɔl Gak. Raan thiin wun cï bɛ̈n ee cɔl ŋa? Panther ŋa? Ë mɛnh tënou? Ë mɛnh Aliɛn. Buma paan cɔl Kuai Deŋ, Jale payam. Ha? Kulaŋ Matur. Kulaŋ Matur. Matur. Kulaŋ Matur. De min payam ya tu? Moni. Moni payam. Terekeka County, Central Equatoria. Shukran alaikum. أنا أشوف نتيجة، أنا أشوف البيطلع شنو. الليل هسه. Raan Jale payam ke raan Aliɛn ke yuɛ̈r kën raan Moni payam. Chup, chup, chup. Sabi. Aywa. Yïn cɔl raan, ya. Kɔn de rutan muta Mundari. Fi shunu? Jambi, jambi Mundari. Na ŋuri luyit, ya ti kuluyit. Raan Motu. Ila lo ŋa Motu di diel. Raan cɔl Amaŋ Waŋic. Amaŋ Weŋ. Thɔndït cɔl Amaŋ Weŋ. Maŋic, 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 Maŋic. Maŋic. Ijël Madol, ijël Madol. De min beled ya tïŋ. Wagif shwaya, wagif hina. Bor apiɔ̈u riääk arëët, nyin cï bɛ̈n ë nyin raan cɔl Bil Gäräŋ Magɔt. Aca pur wën, cïn mïkëla. Bil Magɔt ë piɔ̈u riääk, guny cïn Bor guai. Bil akɔr bï röt thiëëc ke cök rɛ̈ɛ̈r, ke guai keek akɔr bï ke guɔ̈ɔ̈r. Raan cɔl Bil Gäräŋ Magɔt, paan cɔl Pale, yen ë yïr arëët. اقعدوا تحت، اقعدوا تحت يا جماعة، خلونا نعاين شغل ده برضو. عشان بعدين ما تمشي تكذب علينا هنا فلان جدعوه، أنا يا جاي هنا. في ناس بعدين بتاع كبسة ده بعدين ونس الليل الساعة 1 في الليل بيقولوا فلان يا كان جدعوه وما جدعوه يا كده من هاي. بعدين بمشوا كبسوا علينا، أبو تاي يا جدع زول، أبو تاي جدعوه، ويا كده من أرى. معلمين ورونا شغل ماشي شنو؟ أرى، وقف. أول تودي لي قبل ولا؟ بالراحة، بالراحة. أبناء جنوب السودان. Our culture, our richness. ونرمي إلى الأمام. بالراحة، خلي زول يقوم يا. خليه يقوم، أيوة. أنت ما تسرق، وريه قوة بتاعك قدامه يا أمرك. خليك ورا، خليك دبابة، أمرك قدامه، لكن ما تسرق. زول لو قال بقى جاي ورا، تو ما تمشي وراه، خليه يرجع. لأنه ده ليف، ده، we are just playing. We are not fighting. Majung Jori lisa, Majung Jori, abï jäl kaŋ mazuala. Okay. Inta wala taib, inta ya Bil, Bil Garang. Ë mɛnh yen cɔl ŋa? Ajɔr Bɛ̈r Mɔ̈ɔ̈r. Bye bye. Zol da ismu munu? Da tawil wala zai zol al masi makarafon da. Da laŋ aŋa? Zol al jai min Bor, da ismu Machola Achol. Bera min payam yatu? Machola Achol. Nyori. Nyori payam. Yeah, Terekeka County, Central State. Ajɔr Bɛ̈r ë mɛn apiɔ̈u. Arja wara. Atara nufusukum. Banat arja wara. Ya banat itu, ya arja wara. Tiŋ kuny ŋuɔ̈c, ŋuɔ̈c tiŋ kuny. Lubero, Lubero Mabior. We are live, Major Bɛ̈r. Lubero, Lubero Mabior, live, Major Bɛ̈r. Major Bɛ̈r da, min Baidit. Min Baidit Biɔm, Baidit Payam. Makol Cuɛya. مبروك لولاية الاستوائية الوسطى. يا مبروك برضو لبور، انتوا نجموا نفوسكم. Madina Luɔu, aywa, Machola, ë mɛnh Akuak. Ee kë piɛth arëët Macola. Wani payam ya tu. Payam Terkega. Aywa, Juma Wani. Dhol kabir agɔtkum. De Jimmy Wani. De Jima Agudawai, live ma Macola Acol. Yau na de Medan. Macola, ë mɛn Akwa. Ë raan ë yïr arëët Akwa. وبعدين نفس فطور ونفس سنوات. Jima Agudawai, mau Macola Acol. Jima Agudawai, mau Macola Acol. Ë Macola Kulam, wac Madina Luɔu. Madina, yïn Malo kana moc. Macola mɛn ril arëët. Atï ku nyuɔ̈c ë lɔŋdu. Dalo ŋaŋa. Ijëm dai, ɛn cɔl Mayɔm. Mayɔm, Mayɔm lɔŋa. Mayɔm Jaŋgara. Mayɔm. Mayɔm Jaŋgara. Mayɔm Jaŋgara. Ai. De min payam ya tu? Payam Nyuari. Nyuari payam. Aywa. Center of State. Terekeka County. La, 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 la. Ye cɔl ŋa raan thiin ë Bor? Cɔl Kuur. Kuur ŋa? Yïn muɔc Juɔr ŋa? Yïn mɛnh Makɔl, yïn mɛnh Patot, piɛth arëët. Ë raan thiin ë Mathiäŋ Pathuyith. Pan cɔl Baidït payam. Ë raan Baidït payam, yen ka yuɛ̈r, ke raan Nyuari payam. Nyuari payam, yen ka naŋ jiada. Okay, kɔc aa ye dam kalas. Cɔk le bada, aye de na. La zol ka de lo jada, ba de dam kun tama ye. Yau, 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 ki jada, yau, yau, yau. Hey, hey. Wala, la, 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 wala, wala, da dum ko. Yo, bera, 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 bera. Bera, bera, bera. Ya, bera, bera. Ya, kutaka, ma, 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 du, du, ma, ma. Bera, bera, wa, bera. Ai, wa, nai. Bera. Ai, ra, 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 ya. Aku kena ajak, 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 ajak. Boleh, boleh, ajak, ajak, ajak. Ëna Pathuyith rëër kënë. More to set the fun. We'll still continue with the excitement. Munu? Dali ŋaŋa? Yoldit. Yoldit. Yoldit, min payam ya tu? Moni payam. Bakena. Terekeka County. Lual Mawan. Cï mɛnh të noi? Ɛn mɛnh Anuɔk. Mɛnh Anuɔk. Ɛn mɔny Anuɔk, okay. Sibu, sibu. Agot, agot na tɛk. Kalas, ana asuk, kalas. Okay. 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 Ë mɛnh Anuɔk, ë ka yïr ke raan Moni payam. Bera, ma tuɔ diu ma kɔn. Woi, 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 woi. Ma tëna sukran tadi. Tiŋkuei jäl, du be lɔ, du be lɔ Tiŋkuei video nyin, du be lɔ video nyin Tiŋkuei. Dɛ rɛ̈r ya. According to the timetable, We are supposed to have more wrestling within 7 days between Central Equatoria State and Lake State. بعد 7 أيام هنكون في مصاهرة بين بحر الجمل، بين Central Equatoria State وبحيرات روبيك، Lake State. اللي ده يكون في نفس مكان، نفس ملعب. خلاص. آخر ما بعد نكون هنا. بالراحة، بالراحة، ما تجدعوا الصورة. Ke kɔc aa yuɛ̈r ke 21, kɔckë. Ë Malil Jambo, Malil ɣɔn yuɛ̈r kënë Lual Tiam. In the next 7 days, there will be more tournament. Alright, alright. Asma, asma, lo kalas fertaku. Thank you. Yeah.